Masya Allah, luar biasa. Ini yang paling rame, paling enak nih guys. Masya Allah guys, luar biasa guys. Masya Allah. Ini ya kali ya. Ini ya. Wah. Suar. Wah. Mantap. Masya Allah. Guys, kita makan dulu. Sebelum makan kita berdoa dulu. Amin. Masya Allah. Kita taruh dulu guys. Rame guys ini. Yang beli rame banget ini. Mukbang mie ayam paling enak nih guys. Masya Allah. Mie ayam kesukaannya Gus Samsudin nih guys. Luar biasa. Mie ayam kesukaannya Gus Samsudin di Jakarta Utara nih guys. Pangsit kita cobain guys, pangsitnya guys. Bismillah. Insyaallah. Bismillah.
tempe.